Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg, tsoom viv cov ncaus, tsoom nyab cov nus txhua leej txhua tus. Hnub no kuv Nkauj Noog Yaj los yog Niam Vaj yuav los piav ib zaj me neej neeg los zaj me sab sij huam. Muaj ib tug niam tsev nws tau muab nws zaj me neej neeg los yog zaj me sab sij huam coj tuaj rau kuv tau piav rau saum YouTube no rau sawv daws tau mloog laug lub caij lub nyoog. Yog li ntawd tus me niam tsev no zaj me dab neeg muaj lub npe tias lub neej txom nyem no na. Yog li ntawd zaj me neej neeg ntawm no kuv yuav muab piav ua kuv ntiag tug kom sawv daws mloog los thiaj li nkag siab na. Es sawv daws sib cog pab mloog laug lub caij nyoog kom lom zem xauv npo. Xyoo 1974, lub teb lub chaw tsis tiaj tsis tus, lub teb lub chaw ua tsov ua rog. Yog li ntawd kuv txiv tau xaiv mus ua tub rog lawm. Yog li ntawd tshuav kuv niam thiab kuv pog nrog rau kuv ob tug me nus peb sawv daws nyob. Yog li kuv txiv tau mus ua tub rog lawm, lub teb lub chaw tsis thaj yeeb. Kuv niam thiab kuv txiv, kuv txiv tsis los, yog li kuv niam thiaj tau coj kuv pog nrog rau kuv ob tug me nus peb sawv daws khiav nrog rau tsoom kwv tsoom tij tsoom neej tsoom tsav. Yog li peb thiaj li khiav, peb thiaj li khiav mus txog rau ib lub teb chaws, lub zos ntawd hu hais tias Phwv Khas Huav. Yog li kuv niam peb thiaj li mus luaj tau ib daim teb. Peb mus so lub zos ntawd tau ob peb lub hlis, peb thiaj mus luaj tau ib daim teb. Lub sij hawm ntawd peb tsis muaj dab tsi noj, kuv niam thiaj tau hais rau kuv tus me nus hlob wb hais tias, Me Maiv thiab Me Sawv, neb ev taus ev txuas, peb yuav mus ntov toov laj coj los ua peb noj nawb. Yog li ntawd kuv tus me nus Sawm thiaj li nqa tau rab taus, ho kuv nqa rab txuas, kuv niam ev lub kawm nrog rau ev tus me tub ntxawg ntawm xub ntiag. Yog li ntawd kuv niam peb thiaj li tau mus rau tom peb daim teb. Peb daim teb peb nyuam qhuav muab hlawv kub du lug cuag xuas khaub rhuab cheb xwb, tsis muaj ib lub pob ntoo hlo. Yog li ntawd muaj ib yav cav ntev li rau daj, qhov loj yog loj ib puag ntau. Yog li kuv tsis paub dab tsi kiag li, kuv thiaj li tau nqa kiag rab txuas khiav khiav mus. Kuv coj mus, kuv mus nce hlo rau yav cav. Yav cav txawm ntxeev pes npho muab kuv luam pes hlo, kuv ib ntxees cav ib ntxees. Kuv ntog toj cav muab kuv luam luam mus txog ntua puag nram ib nta kwj ha, txawm muaj ib lub qhov taub thiab muaj ib lub qhov loj zawg. Kuv thiaj li ntog ntog mus poob nthav rau hauv lub qhov loj zawg, ces yav cav ntawd txawm dhau plaws mus lawm, ntog dhau plaws mus ti nkaus nram kwj ha lawm. Yog li ntawd kuv thiaj li xab los, kuv thiaj li tsis nco qab lub ntiaj teb no li lawm. Kuv niam thiaj li tuaj tsa tau kuv, kuv ces nrom ncees lawm xwb. Kuv niam thiaj li tau muab kuv ncho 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 thiab kuv niam thiaj li tau muab tso ib me qhov zis rau kuv haus tag. Yog li ntawd kuv thiaj li ib nyuag ncia ib nyuag ncia rov qab tuaj. Kuv niam quaj quaj, kuv niam thiaj li muab kuv ev los txog nram tsev. Yog li ntawd kuv niam lawv thiaj mus nrhiav yeeb nrhiav tshuaj, nrhiav ub nrhiav no los rau kuv, kuv thiaj li zoo. Yog li no, dhau ntawd mus, kuv zoo zuj zus lawm. Kuv Kuv niam thiab kuv pog lawv tsuas muaj kuv ib leeg ntxhais nkaus xwb, lawv hlub kuv heev li. Yog li kuv pog los dig dig muag lawm thiab. Peb nyob tau muaj peb plaub hnub tom qab ntxiv xwb kuv twb tsis tau zoo pes tsawg. Lub teb lub chaw txawm tawg, yog li kuv niam thiaj coj kuv pog nrog rau kuv ob tug me nus, nrog rau kuv peb sawv daws raws lub teb lub chaw khiav. Kuv niam thiab kuv txiv, kuv niam peb thiaj khiav mus, peb thiaj li yuav khiav mus txog ntua rau ib lub zos. Peb mus khiav mus txog ntua rau ib lub zos, peb nyuam qhuav mus nyob tau ib nyuag ntu xwb twb tsis tau ntev muaj ib lub hlis, kuv txiv los kuv txiv thiaj li caum peb qab tuaj nrhiav peb. Kuv txiv thiaj li tuaj txog rau ib lub zos, kuv txiv tuaj pom tau ib yim Hmoob, lawv los yuav khiav thiab. Lawv muaj nyuj, lawv yuav muab lawv tus nyuj coj los tua noj, tuaj faib rau cov kwv cov tij sawv daws noj, lawv yuav khiav. Yog li kuv txiv thiaj li hais tias tsis muaj dab tsi noj thiab, ces cia kuv txiv mus yuav ib qho rau kuv txiv noj. Yog li kuv txiv thiaj li mus tau mus yuav tau ib me phuj. Lub sij hawm ntawd nws tsis tau muaj kis lus, nws tsuas yog lawv muab ua phuj no xwb, ces kuv txiv yuav tau ib phuj coj los rau kuv txiv noj. Lub sij hawm ntawd kuv txiv twb tsis xis neej lawm. Kuv txiv muab ib qho coj los ua rau kuv txiv noj tag, kuv txiv thiaj li tau fab thiab yuav lawm. Kuv txiv tsis nco qab lawm nawb. Yog li ntawd kuv txiv thiaj li nkees heev li. Kuv txiv los tsis taus, kuv txiv thiaj li tau los ib hnub ntawm lawv lub zos los rau ntawm lub zos Naj Nploos. Yog li kuv txiv los ib hnub, kuv txiv maj mam los pw los pw, los ob ruam peb ruam ces pw. Kuv txiv nkees heev li, kuv txiv los txog puag pem lub laj roob, kuv txiv tsis feeb meej lawm tiag tiag. Kuv txiv fab yuam lawm tiag tiag, tsis nco qab lub ntiaj teb no lawm tiag tiag. Kuv txiv thiaj li tau pw rau pem qaum kev. Muaj ib co Hmoob mus ua teb los lawv thiaj pom kuv txiv. Lawv thiaj los hais tias muaj ib tug tib neeg pw puag pem qaum kev kom mus saib seb yog leej twg. Yog li kuv niam thiab kuv niam tais thiab yawm txiv lawv thiaj li mus saib. Lawv mus saib na has ho yog kuv txiv, lawv thiaj li muab kuv txiv kwv coj los kho. Lawv los nrhiav yeeb nrhiav tshuaj kho kuv txiv. Lawv muab tshuaj fab tshuaj yuam rau kuv txiv haus keb kom tau, seb puas yuav zoo no los. Kuv txiv haus tsis tau lawm tiag. Kuv txiv haus me me, tau me me xwb. Kuv txiv xeev me ntsis me me. Kuv txiv thiaj li qhib lub qhov muag sawv los hais rau kuv niam hais tias, Me koj niam, kuv xav tias kuv tus mob yuav tsis tso kuv tseg nawb mog. Koj nyob koj hlub hlub kuv niam, koj hlub hlub kuv peb tug me nyuam nawb. Koj txog qhov twg los koj coj kuv cov no, kuv niam thiab kuv peb tug me nyuam kom txog qhov ntawd nawb mog me koj niam. Kuv yeej paub tias koj lub siab zoo, koj hlub kuv niam nawb, kuv niam dig muag heev, tsuas tshuav koj lawm xwb. Koj txog qhov twg kuv niam yuav tau txog qhov ntawd nawb mog. Hlub kuv niam nrog rau kuv peb tug me nyuam. Kuv niam txawm teb tias, Me koj txiv, tsis txhob hais li nawb mog, koj yeej yuav zoo xwb, tsis txhob hais li ko. Kuv niam quaj quaj, kuv niam txawm hais tias, Kav tsij rov qab haus tshuaj seb puas yuav zoo. Muab tshuaj npaum li cas los yeej tsis zoo. Yog li ntawd ntshe yog vim kuv txiv txoj hmoo lawm. Kuv niam thiab kuv txiv los ua neej muaj peb tug tub, muaj ob tug tub ib tug ntxhais. Yog li kuv txiv pab mas 30 lub vib nas this, kuv txiv thiaj li tau tso kuv niam peb sawv daws tseg lawm. Yog li kuv txiv thiaj li tseg tau ib pob nqaij nyuj. Kuv niam thiaj li tau muab coj los ci rau peb peb me nus muag noj. Kuv thiaj tau hais rau kuv niam hais tias, kuv niam, kuv txiv noj cov nqaij nyuj no kuv txiv thiaj li tau tuag lawm. Yog li koj muab rau peb ci peb noj tsam peb tuag lawm thiab ne, es tshuav koj ib leeg yuav ua li cas? Kuv niam thiaj tau teb hais tias, me ntxhais, tsis txhob ntshai os mog. Koj txiv mob mob, koj txiv tsis xis neej, koj txiv noj koj txiv thiaj fab thiaj yuav. Ho kuv me ntxhais nej twb tsis mob, noj yeej tsis ua cas li, nej noj nej muaj zog xwb. Yog li ntawd, peb thiaj noj, peb noj tag los peb tsis tuag. Kuv thiaj ntseeg tau hais tias yog li kuv niam hais lawm. Kuv txiv tau tuag tso peb sawv daws tseg. Lub sij hawm ntawd peb txom nyem tshaj plaws li os tsoom phooj ywg. Peb nyuam qhuav los khiav Suav rog los nyob rau lub zos no xwb. Peb txom txom nyem, ib tug qaib npua los peb tsis muaj, ib kis nyiaj los peb npaj tsis tau. Peb thiaj dhau mus ua neeg txom nyem, thiaj li muab kuv txiv, tsis muaj dab tsi rau kuv txiv. Yog li Hmoob thiaj li tau muab cov kwv tij neej tsa thiaj li tau muab npaj pab ib me tug me npua nrog rau ib co mov coj tuaj pam kuv txiv, los pab rau kuv txiv lub ntees. Yog li ntawd muab kuv txiv ua kev cai tsuag tsuag ib nyuag hmo xwb, muab kuv txiv coj mus sam sab tag nrho, tseg kuv niam peb no nyob txom nyem. Lawv muab peb lem mus nrog lawv nyob, lawv thiaj li muab peb coj mus nrog lawv nyob tau ib nyuag ntu. Kuv niam tais lawv thiaj li muab tau nyiaj coj tuaj txhiv peb ntawm lawv los nrog kuv niam tais thiab cov kwv tij nyob. Yog li ntawd, peb nyob ib ntus tsis ntev xwb, lub teb lub chaw rov qab khiav ua tsov ua rog dua. Kuv niam lawv tsis khiav, kuv niam lawv thiaj li tau nyob hauv lub zej zog. Lawv mus nkaum me ntsis tom ntug zos xwb, lawv rov qab los ua noj ua haus hauv zos. Ho kuv pog nrog rau peb tsoom kwv tsoom tij, peb niam tais lawv sawv daws yuav khiav, yog li kuv pog nrog rau kuv tus nus hlob, peb thiaj tau nrog tsoom kwv tij los yog peb niam tais lawv khiav. Peb rov qab khiav ib lwm, khiav mus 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 txog rau ib lub kwj ha. Lub kwj ha ntawd mas tob tshaj plaws li, kuv tsis tau paub hais tias lub kwj ha ntawd ne ho yuav hu li cas. Tiam sis lub kwj ha ntawd nws tob heev thiab loj siab tshaj plaws li hav zoov nuj txeeg xwb. Kuv los tseem yau thiab tsis tau paub tias lub kwj ha los yog lub roob lub hav ntawd yuav muab hu li cas. Tiam sis peb mus poob plaws rau lub kwj ha ntawd, niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yeej mus khiav mus ua sab ua sua coob tshaj plaws li. Yog li kuv pog peb thiaj li mus txog qhov ntawd kwj ha, kuv pog thiaj hais tias kom peb pw rau ntawm kwj ha. vim peb tsis muaj thoob nqa dej thiab. Peb pw rau ntawm thoob kwj ha, ntawm hoob lub kwj ha ntawd xwb. Es peb muaj lub lauj kaub kiam mias coj mus hais dej coj los ua mov haus ub haus no noj los thiaj yooj yim. Yog li ntawd, kuv tus me nus thiab kuv pog peb thiaj li txo nra rau ntawm ntug dej xwb. Kuv pog tsaus ntuj, lub sij hawm ntawd tsaus ntuj zuag lawm, luag muaj niam muaj txiv, luag muaj cov neeg uas ev tau mov tau zaub rau luag noj, luag tua qaib tua npua noj, luag tua tshis noj. Ho kuv pog thiab kuv tus me nus peb tsis muaj leej twg li, peb ev tsis tau dab tsi li nawb. Yog li ntawd kuv pog thiaj hais tias, me tub thiab me ntxhais, neb mus tom hauv paus xyoob, neb mus lauj ob lub hauv paus xyoob qhuav qhuav tod los rau pog, es pog mam li muab phua es pog mam li muab sub kom qhuav qhuav, es neb mus kaab qav ntaus qav saib puas laib los rau peb noj. Yog li ntawd kuv tus me nus wb thiaj li mus lauj tau ob peb lub ntsis xyoob hauv paus xyoob los rau kuv pog. Kuv pog thiaj li muab tsoo tsoo, kuv pog muab phua, kuv pog muab sub kom qhuav qhuav, muab pav ua ob teg rau wb. Wb muab zes ces cig lam lug xwb, wb thiaj li mus kaab qav, qav mas quaj i i o o xwb. Yog li kuv pog, ho qav ntos mas quaj nthij nthij nthaj nthaj xwb. Kuv pog thiaj hais tias, me ntxhais me tub, cov no yog qav na, neb mus kaab saib puas laib los rau peb noj. Vim peb tsis muaj dab tsi noj, peb ev tsis tau khoom noj. Yog li ntawd, kuv tus me nus wb thiaj li tawm tsau tsuag tsuag. Kuv tus me nus khaws nkaus tau ib rab pas ntev tshaj ib tshim. Kuv tus me nus thiaj li nqa ib teg tsau nrog rau tus pas, ces kuv yog tus me zog me ces kuv ua ntej kuv tus me nus lawv qab. Yog li wb thiaj li mus kab, wb thiaj li mus ntaus qav, mus txog ntua thawj thawj lub pob zeb, pom ib tug qav mas loj tshaj plaws li. Kuv mas kuv tsis tau pom dua qav thiab, kuv tseem me me ces kuv ntshai ntshai kuv tshee tshee tshee. Ho kuv tus me nus ces nws hlob zog thiab nws ho yog me nyuam tub thiab ces nws tsis tshua ntshai nawb. Ces nws thiaj li tib pas rau ces niag qav ntxeev hlo, qab plab dawb lias ces nws thiaj hais rau kuv hais tias kom mus khaws, me maiv koj mus khaws. Ces kuv thiaj li mus khaws chob khaws chob, muaj ib txoj ncau coj mus khaws chob. Ces wb thiaj ntaus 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 mus txog pem toj pab mam li kaum tawm daj. Ces wb thiaj li, tus tsau yuav tag ces wb thiaj li rov qab los nawb. Wb los ces kuv pog txawm hais tias, kuv pog txawm hais tias, me tub thiab me ntxhais, neb mus ntaus puas tau qav os? No rau kuv ces kuv hais, kuv txawm nqa kiag ib tug na coj los hais kiag rau kuv pog hais tias, kuv pog, laib los mas, laib os, muaj ntau ntau, wb txhom laib ntau ntau os, tus loj loj nyob no. Kuv muab qhia kiag kuv pog, kuv pog tsis pom kev ces kuv pog cev tes los xuas xuas. Kuv pog hais tias, o, me ntxhais, loj tshaj plaws li os, loj heev os, kav tsij nqa coj mus phais nram hav dej, coj los muab hau rau txhoov hau lub lauj kaub kias mias na mog, es muab ntsev rau rau es peb lam noj. Yog li ntawd, kuv tus me nus wb thiaj li coj mus phais tsuag tsuag, wb muab txhoov ntawm yav cav taws ua ob yas ob yas, wb thiaj li muab hau siav, thiaj li daus mus rau kuv pog noj, los nrog rau kuv tus me nus peb sawv daws noj. Peb thiaj li pw ib hmos kaj ntug tsis muaj dab tsi, hnub yuav tsaus ntuj. Kuv pog hais tias luag tej twb nyaib chaw tag lawm. Yog li ntawd, kuv pog peb yuav tau nyaib chaw thiab. Peb thiaj li tau tuav sau nra tuav kuv pog tes, nce plag toj ntawd rau pog saum ib ntav toj. Kuv pog thiab kuv tus me nus peb thiaj mus pw rau pog saum ib ntav toj. Yog li ntawd muaj ib co Hmoob pw sab saum roob ntau plaws, ib co pw saum qab kwj ha sab nram peb. Yog li peb mus pw hauv nruab nrab. Lub sij hawm thaum yuav tsaus ntuj, qaib nce chaw pw zom zaws, cas cia li muaj ib tug nab los yog ib tug nas as qav. Tus qav ntawd mas loj tshaj plaws li, luaj nkaus li yuav luag luaj ob xib na. Ho tus nab ces luaj plab hlaub ntug os. Ces nyuam qhuav hnov lawv hais tias nab nab no xwb, txawm siv nkaug nkuav los txog ntua ntawm peb qhov rooj uas qhov chaw nkag rau lub pheeb suab. Peb mus khaum pheeb suab pw xwb ne, ces muaj lub qhov rooj os, ces nkaug nkuav los txog ntawd. Ces kuv sawv tsees, kuv pog peb sawv tsees los zaum ces kuv pom dheev ces tus qav dhia plaws dhia plaws ces tus nab thiab tus qav yeej ua ke nraim dhau plaws ntawd rau tod lub tod, txawm siv dhau plaws lub ntawd mus txhua txhua lub tsev pheeb suab li na, txhua txhua yim tib neeg li os. Yog li ntawd ntshe yog niam txiv poj yawm los yog poj yawm txwv txoob los qhia hais tias khiav, yog nej tsis khiav ces tib pliag no ces luag yuav tuaj tua nej. Yog li ntawd peb nyuam qhuav sawv los zaum tib pliag ntshis xwb, ua cas phom txawm siv nrov npig npoog lawm. Ces neeg tes tuag sib tsub sib nias, cov uas phom mus raug npe mus raug ceg ntoo poob nplaum ntaus neeg los kuj muaj, cov uas phom raug los kuj muaj. Neeg tuag sib tsub sib nias, cov uas phom raug es tsis tau tuag es quaj ua vaj ua vws los muaj, cov ntshai ntshai es qw los muaj, cov khiav li cas los muaj, cov tuag los muaj nawb. Yog li ntawd kuv tus me nus wb sawv tsees, kuv hais tias kuv pog yuav khiav rau qhov twg. Kuv pog hais rau kuv hais tias, me ntxhais, neb cia li caum lawv mus nawb mog, tsis txhob nrog pog nyob, vim pog los laus lawm, pog lub neej xaus lawm. Kuv tus me tub thiab me ntxhais tseem yau yau, tseem tshuav lub neej ntev ntev, kav tsij caum tsoom dab mej pej xeem khiav nawb, es caum niam tais dab laug los khiav. Yog li kuv quaj kiag, kuv thiaj hais rau kuv pog hais tias, kuv pog, kuv tuav koj tes, peb mus. Yog hais tias tuag peb sawv daws tuag, ciaj los peb sawv daws ciaj nawb kuv pog, kuv tsis pub koj nyob. Kuv pog thiaj hais tias thawb ntiag tias mus me ntxhais me tub, mloog pog lus nawb, kav tsij khiav tiag tiag, peem nej txoj sia tiag tiag, txhob txhawj txog pog, pog maj mam xuas lawv qab. Yog pog dim los los yuav haj yam zoo, yog pog tsis dim los neb kav tsij mus caum tiag tiag kom tau lawv, nrog lawv mus peem nej txoj sia kom dim nawb mog, vim kuv tus me tub me ntxhais tseem tshuav lub neej ntev ntev. Yog li ntawd kuv lub kua muag poob nthav, kuv thiaj tau hais tias me nus wb mus. Kuv pog tau hais tias me ntxhais, koj tau tuav koj tus me nus txhais tes nawb mog, koj tsis txhob tso, yog koj tso koj yuav plam mus rau ib qho poob zoo nawb. Koj yuav tsum tuav ruaj ruaj koj tus me nus lub me tw tsho nawb mog. Yog li ntawd kuv thiaj li tuav kuv tus me nus txhais tes, wb tso ua zawv zawg nqis hav los ti nkaus rau hauv lub kwj ha. Neeg tes tuag sib tsub sib nias tuag pawg lug xwb. Ntshai los ntshai ua luaj, los nag xauv npo, no los no ua luaj. Yus lub me qhov ncauj ces tshee nuj nas, kaus hniav nrov nrawj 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 no lawm xwb. Tsaus ntuj nti, cuag laug cas npog qhov muag tsis paub mus tog twg, niam txiv kuj tsis muaj. Yog li ntawd yus tuav rawv yus tus me nus lub twm tsho. Yog li ntawd tus me nus hais tias, me muam, me maiv, yog hais tias koj tuav kuv txhais tes kuv ntxhab ntxhab xwb ne yog, yog ces kuv yuav mus rub nroj rub tsuag rub ntoo rub ub rub no wb thiaj mus tau nawb. Koj tuav kuv lub twm tsho xwb es cia kuv txhais tes mus rub nroj rub tsuag rub ub rub no wb thiaj mus tau os. Yog koj tuav kuv txhais tes thiab ces wb ob leeg sib pus sib pus ces wb mus tsis tau nawb, wb cas wb caum tsis tau lawv os. Yog li ntawd kuv tus me nus thiaj hais li ntawd rau kuv. Kuv thiaj tau hais tias ua li ntawd, kuv thiaj tau tuav kuv tus me nus lub twm tsho kom ruaj ruaj tsis pub plam. Txawm ntog los ob leeg ntog, txawm mus los ob leeg mus. Yog li no, kuv tuav kuv tus me nus lub tsho ruaj ruaj, txawm los nag xauv npo, tsaus ntuj nti, cuag laug cas npog qhov muag los wb ywj xuas. Tsuas hnov hais tias khaub nrov nrov lawm tod xwb ces yog lawv mus tod lawm, ces tsuas paub mus ncaj ncaj qhov khaub nrov ntawd tod xwb, tsis paub hais tias tos yuav mus zoo li cas li. Hauv ko taw ces tsaus ntuj nti, tsuas yog cev ko taw xuas lawm xwb, tsoom mloog sawv daws. Yog li ntawd, tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws nawb, txoj kev no txom nyem tshaj plaws. Sim neej no ntshe yuav tsis muaj ib tug txom nyem li kuv me nus ntsuag wb lawm. Yog li ntawd kuv tuav kuv tus me nus ntsuag tes uas kuv tuav lub twm tsho, wb mus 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 ib hmos kaj ntug, mus tshwm plaws rau kaj ntug zuj zus ces mus tshwm plaws rau Hmoob ib daig qub teb yeeb. Hmoob ib daig qub teb yeeb ces yeej muaj zaub thiab muaj mov os, zaub txhwb me, zaub iab txhua yam txhua tsav. Tiam sis Hmoob khiav tag lawm ces tsoom niam tsoom txiv los txoos ua ntej, thiab peb niam tais lawv los ua txog ua ntej. Peb cov niam tais laus tais hluas lawv los txog ua ntej. Lawv twb mus de coj los haus zaub tsuag, lawv mus de lws los tuav noj, lawv mus de zaub txhwb los tuav noj. Ces kuv tus me nus wb los txog no li no, wb twb rhais tsis tau ruam li lawm. Ces kuv cov niam tais laus thiab niam tais hluas txawm hu hais tias, Me Maiv thiab Me Sawv, neb no no kav tsis los nte taws, neb twb rhais tsis tau ruam lawm mog, neb ib ce twb txhav tas lawm os. Yog li ntawd wb thiaj li maj mam rhais ruam mus rau ntawm lawv lub qhov cub. Wb thiaj li mus nte taws kom tsis txhob no no wb, wb ib ce kom sov. Lub sij hawm wb ib ce sov tag lawm, kuv niam tais los yog kuv cov niam tais hluas, lawv mus ntov pob tsawb, lawv mus khawb qos taus, lawv mus de nyuag qos ub no coj los haus noj, de nyuag luag zaub iab no haus noj. Yog li lawv thiaj li muab ib qho mov thiab qos los yog zaub iab rau wb noj. Lawv hais tias kom noj, pog tsis tau los ces kav tsij noj kom muaj zog es peb yuav mus toj. Yog li ntawd kuv nco nco kuv pog, kuv yeej tsis xav noj li, tiam sis lawv kom noj, kuv nyuam qhuav noj diam thib peb xwb. Kuv noj los kuv ke noj ke ntse tim ncauj ke seb puas pom kuv pog los. Kuv nim noj diam thib peb xwb, kuv tig rov qab mus ntsia tim lub ncauj ke, tiam sis kuv pom kuv pog los tshwm plaws dub nciab tid. Kuv nim tso dhia plhuav, kuv tus me nus wb tib txhij tsaug mus, tib tsaug mus khiav mus tos kuv pog. Yog li wb mus tos kuv pog, khiav khiav mus txog ntua, kuv mus khawm kiag kuv pog. Kuv hais tias kuv pog, kuv nim xav hais tias tsam kuv pog tsis muaj txoj hmoo, es kuv pog los tsis muaj txoj hmoo los pom kuv lawm, es kuv yuav ua li cas, kuv yuav mus pw leej twg lub xub ntiag, leej twg yuav hlub kuv? Kuv pog hais tias tsis txhob quaj me maiv, txoj hmoo muaj, pog twb tsis tuag, pog twb los txog lawm, pog mam los hlub neb os. Yog li wb thiaj tuav tau wb pog tes, peb sawv daws thiaj li rov qab los maj mam los, los txog rau tom chaw nyob. Yog li luag ib txhia twb noj tag, luag twb sawb sim, luag twb mus lawm. Yog li tseem tshuav peb niam tais thiab cov niam hluas. Yog li thiaj li hais cov niam tais hluas thiaj hais tias, mus os, kav tsij mus os, luag tej twb mus tas lawm na, tsam nej tsis tau luag. Tiam sis kuv tus me nus wb hais tias wb txawm me me los, wb hais tias wb pog tseem tsis tau noj mov, wb pog tshaib tshaib, wb mus de zaub los hauv wb pog noj tag peb mam lawv qab, nej kav tsij ua ntej. Yog li kuv thiaj li khiav khiav nqa lub kiav mees mus cug dej coj los txawb ntua qhov cub. Kuv tus me nus wb thiaj li mus de zaub iab coj los hau tsuag tsuag rau kuv pog noj. Thaum noj tag lawm kuv pog muaj zog, wb thiaj li tuav kuv pog tes, tuav ib leeg ib sab tes, peb maj mam los. Peb los txog puag tom lub hav kws yuav sib, txoj kev yuav sib ncaim los mus rau, ib txoj ncaim los mus rau tom zos no, ib txoj ncaim mus rau hla dej mus rau sab Thaib teb. Yog li ntawd, peb cov kwv tij los yog cov hluas thiab cov niam tais hluas, yog cov muaj zog, lawv hais tias peb laus laus, kuv pog los laus lawm, txawm hais rau kuv pog hais tias, pog, koj los laus lawm, koj mus tsis taus thiab ob tug me nyuam los me me, koj coj ob tug me nyuam nej rov qab mus tom zos saib zoo li cas nawb. Ho xws li peb cov hluas no, peb yuav mus rau lub roob Phaj Tsum, hla rau lub roob Phaj Tsum. Peb yuav mus los nram ntug Nab Khoom, peb yuav hlais mus rau sab Thaib teb saib puas dhau nawb. Ces tsuas hais npaum no lus xwb. Yog li no, kuv pog thiaj tias, aw, ua li os, los laus lawm mus tsis tau thiab, cov me nyuam los tseem me me ces kuv yuav coj rov qab es tsuav luag tsis ua phem rau yus xwb ces zoo lawm os. Yog li ntawd kuv pog thiaj li tau coj kuv thiab kuv tus me nus wb nrog rau tsoom uas laus, tsoom Hmoob uas laus es mus tsis tau los yog cov yuav rov qab. Yog li peb thiaj li sib raws sib raws los. Muaj ib co niam tais lawv xub xub los ua ntej. Kuv niam tau nug lawv hais tias, nej khiav, nej los txog ntawm no nej puas pom kuv cov me niam tub, puas pom kuv niam thiab pom kuv ob tug me nyuam? Kuv niam piav lub yam ntxwv no rau lawv mloog, lawv hais tias, peb pom kawg, ib tug ntxhais ib tug tub nrog rau tus pog laus. Ces kuv niam paub kiag tias yog kuv niam thiab kuv niam ob tug me nyuam lawm. Kuv niam thiaj li khiav tiaj lias mus ntais tsuag tsuag tau plaub tsib lub pob kws thiab. Kuv niam thiaj li mus ntim kiag ib pob mov nplej. Kuv niam thiaj li khiav khiav tuaj tos peb, khiav khiav tuaj txog puag nram kwj ha. Ua cas tuaj ze zuj zus, kuv cuaj saib kaum saib los yog kuv niam. Kuv niam tuaj ze zuj zus, kuv saib npaum cas los yog kuv niam, kuv thiaj li tso kuv tes, tso kuv pog tes kiag. Kuv thiaj li dhia tiaj lias mus khawm kiag kuv niam. Kuv thiaj li mus hais kiag rau kuv niam hais tias, kuv niam, muaj txoj hmoo es peb thiaj rov qab los pom koj. Yog hais tias tsis muaj txoj hmoo es ntshe kuv pog thiab kuv me nus peb tuag tas tom hav zoov lawm, es ntshe peb twb tsis los pom koj kuv niam. Kuv niam los quaj quaj, kuv niam nim plhws plhws kuv taub hau hais tias, me maiv, tsis txhob quaj. Koj txiv yeej yuav tsom kab tsom kws saib xyuas pab nej txhua lub sij hawm nej thiaj tsis tuag mog. Txhob quaj txhob tu siab, twb los txog niam lawm. Yog li ntawd kuv thiaj tuav kuv niam tes, wb los txog ntawm kuv pog thiab kuv tus nus. Kuv pog, kuv niam mus tuav mus plhws taub hau rau kuv pog hais tias, kuv niam, koj los laus koj twb tsis pom kev lawm. Kuv nim xav hais tias ntshe koj yuav tsis muaj txoj hmoo, tsam koj tsis muaj txoj hmoo los pom kuv zoo li no. Ua cas hnub no koj ho muaj txoj hmoo es rov qab los txog los pom kuv zoo li no mas kuv zoo siab kawg kuv niam. Ces kuv pog los kuv pog quaj quaj, kuv niam los kuv niam quaj quaj. Ces kuv niam plhws plhws kuv tus me nus peb sawv daws taub hau tag, peb sawv daws mam li sib tuav tes los mus lawm tsev. Kuv niam thiaj li coj peb los txog puag tom zos no. Peb los nyob ib ntus xwb, nws tsis tau ntev pes tsawg tsoom mloog sawv daws. Los nyob kiag tau ob lub hlis xwb, kuv pog los nrog kuv tus me nus nim ncaim kuv mus lawm. Kuv pog kuv tus me nus nim ncaim kuv mus kiag nce toj dhau plaws lub roob Xam Mos Txhov dhau plaws mus rau nroog Neeb Fiees, yuav tuaj rau teb chaws Moos Cab, yuav tuaj rau teb chaws Lav 52. Tseg kuv nyob, kuv mas nco kuv pog thiab nco kuv tus me nus tshav ntuj lug. Tsis quaj los lub kua muag poob. Kuv pog kuv tus me nus nim mus lawm tiag tiag. Kuv nrog kuv niam nyob, kuv niam twb mus ua ib tom neeg tshiab lawm thiab. Peb txom txom nyem, kuv niam tias tsis muaj leej twg hlub peb, kuv niam thiaj li tau mus yuav ib tom txiv tshiab lawm thiab. Cia kuv tus me nus wb txom txom nyem. Yog li ntawd kuv tus me nus wb mus ua dev thawj thiab, wb nrog luag nyob, pluas qab wb tsis tau noj, wb nim saiv nruj nraim luag lub luag nroj. Yog li ntawd, ntuj no tuaj lawm, wb no no tsis pom qab muab dab pam vov pw ntawm luag tej ntug cub. Yog li ntawd, no no yus tus me nus tseem yau, yus niam muab nws puag rau yus lub xub ntiag, yus nim hais tias, me nus tsis txhob quaj, no no los me maiv mam muab lub tsho coj los vov nws nawb mog. Puag nws mas nws tshee ib zaj ib zaj xwb, txaus hlub tshaj plaws os tsoom mloog. Sim neej no, tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus nrog mloog ua ke. Yog li ntawd nej puas pab tu siab os? Tsis muaj niam muaj txiv, lub neej txom nyem. Yog li kuv niam mus ua niam tshiab lawm, thiaj tso kuv tus me nus ntsuag wb nyob. Tsis ntev xwb, niam tais lawv ho coj kuv los lawm thiab, tseg kuv tus me nus nrog kuv niam nyob. Kuv niam mus yuav txiv tshiab lawm, Kuv tus me nus mus nrog txiv tshiab nyob los txiv tshiab tsis hlub, txiv tshiab coj mus ntiab mus zov qaib nram teb, ua dab ua tsov luag. Tsis yog luag yug ces luag yeej tsis hlub os. Yog li kuv zaj me neej neeg, zaj me sab sij huam, tus me niam tsev no zaj me sab sij huam, kuv muab piav los txog ntawm no xwb. Muaj caij nyoog mam li rov qab piav toj nawb, tseem tshuav ib ntus thiab. Yog hais tias sawv daws sib cog mloog qhov no tag, ntu ib lawm, sawv daws yuav rov qab los mloog ntu ob nawb mog, tseem tshuav ntu ob, tseem yuav lom zem thiab zoo mloog tshaj ntu ib no nawb mog. Tsoom phooj ywg sawv daws, nyob zoo os, ua tsaug.